Mondoli nerkep chelangpetsi Jengkha Ru Semson Sing Ingti amir biri along an Palm Sunday katalon pon. Bokajan LAMPS along puthot chairman kimi kangvai. Diphu Municipal Board rat kacheleng adolong Kangbura Ronghang pen kapaheno. Jangmi niphai hini arni Nijang Karbi Anglong Jengkha Joint Christian Forum, JJCF atum patirpi ponsi Jengkha Harlongsora Presbyterian Mondoli kethom, Nijang Baptist Mondoli kethom, Baptist Mondoli isi lapen Zion Mondoli isi pangrumpet pen mondoli nerkep chelangsi Jengkha havar along Palm Sunday talon pon. Bangso aphi jaimek ateng pen adap porphai throksi ra minute thomkep apor Harlongsora Presbyterian Church mondoli along pen tovar suding armu chejeng ponsi Arnam amen Hosanna pu hang ponlo. Lapen baji nerkep ra chitim apor malom Ru Semson Sing Ingti amir biri along an pale damsi Arnam amen lapen Jisu aphan sitame ahirjume chohang ponsi Arnam alam chethan ponlo. Bangso aphi Jengkha Rongthiang Presbyterian Church alongsi pajut damlo. Lapen bangso katalon pon along JJCF amaiphu Daniel Ingti Kathar pensi Arnam amen mate Bible sitame porhi ponsi Jisu alamo rat aphan thanlo. Pini Palm Sunday arni kethe katalon pon along Jengkha Joint Christian Forum, JJCF amaiphu Daniel Ingti Kathar ahin pen kapachini pon ke kevangjilang arni pen ke Palm Sunday arni kethe katalon pon along Jengkha havar kedo-an amondoli sitame Jengkha Joint Christian Forum along nangchepa-okdun pen Palm Sunday talon pon rapet lonang pusi choningri pado pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Palm Sunday arni kethe katalon pon along mondoli ko-ansi chingrum ponlo? Pini labangso sotale arni kethe katalon nelitum mondoli nerkep dolo. Lasi mondoli nerkep pen itum JJCF, Jengkha Joint Christian Forum, isi anudeng chenglo. Labangso mondoli nerkep angbong pen Presbyterian mondoli kethom dolo, Nijang Baptist mondoli kethom, Kutam Baptist mondoli isi lapen Zion Baptist Church pen mondoli isi, kadokave mondoli nerkep non mane itum dobom. Bangso katalon pon nanglitum kopi pisi pini kachethan pon, kachethan chimun ponlo? Labang ke nelitum Christian atum ning isi kedo ra Arnam aphan kero karcho ponbom thekji aphan. Athe pini abang ke lake Jisu labangso pirthe ningkan suri hini aphrang kedo-un ahut alangli Jerusalem along anong kethe pen kedam labangso arni. Lasi pini nelitum sitame ning isipet pen Arnam anong kapatheji aphansi pini nelitum Harlongsora Presbyterian Church pen dak Ru Semson Sing Ingti amir biri an itum procession vangsi dak Jengkha Rongthiang Church an itum pajir. Jangmi niphai isi arni Bokajan Large Size Multipurpose Cooperative Society, LAMPS along adap porphai kre-isi apor pen chairman anghoi aphan bangphu kangvai pado pon. Bangso chairman anghoi kilik along kachepatedun lake Kensing Phangcho lapen Sar-et Inghi atum helo. Kedamtang There niphai ingkoi arni LAMPS election mate kilik pado pondet pen bang krepho Bokajan LAMPS along elected atum pensi pini ningkan pho Bokajan LAMPS kachariji aphan chairman anghoi aphan bangphu ingvai pon thusi Sar-et Inghi pak nerkep avote chepalong pensi chepahai ponlo pusi Returning Officer Rajen Timung pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Labangke Horen Ingti pen Kuhar Rongpi. Anbang apilin ko hek sampai nangtum bang, ladak bang picture so thangla bang. Election ko. Diphu Reliance Trends Building anung lapen Malong Offset anung along non hejong akimi building kekim pangchengsi anujok haihai parjap ponlo. Bangso building mate ahem kekim kerang along hormu kepon kevan joikeji aphan pura Diphu Malong Offset arum kedo rat kachelengbom adolong arpong thengrai raisi paheno daklo. Langroi avar kapetheji puke aphi alamlo. Wall mate arpong parjap thipsi avar pabi thurong. Lason pulote non barla nangkele apor konatlo labangso alang kelepo. Bangso alangroi along amatsi barpi barso kachiti a-pipe sitame kelodun. Tangte langroi akung kedo atum ke laso alang ke-en amatsi henodakpo. Lapen keso ke-un-e setame kelongji angring thetan kalidetji ma? Langroi along amatsi building kekim pu alam arjulongsi ahok alam kachiniji aphan pherangke bitung atum adim aklong paledamlo. Bangso ahem ahemphu komat pu karju ahut Kangbura Ronghang pusi nangpachinidun. Lapen ahem abangke Manja Assam Gramin Vikas Bank ahemphu lo pusi pangthekpon. Tangte lapuson rat akhi mate rat kacheleng phun adolong kapahingno kapanghang Kangbura Ronghang aphan komatlo jakong kipi? Lahelo non apor kethedung akarju. News Desk Report, Karbi Daily News. Raju Das. আচ্ছা, এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰি আছে এইটো বিল্ডিংটো? কনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে? এই কনষ্ট্ৰাকশ্যন এইটো কামটো আমি কৰি আছো। আপোনালোকে কৰিছে? মালিক কোন হয়? মালিক সেইটো ৰংহাং বুলি কয়। কোন কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং, ৰংহাং। অ। ইয়াত যে টাউন কমিটিৰ ব্ৰিজখন ভাঙি পেলাই কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো কৰা হৈছে, অ। কিহৰ কাৰণে? সেইটো ক'ব নোৱাৰো ছাৰ, কেলে কালি আমি নাছিলোৱে, আজি আহিছো কামত। পাৰ্মিশ্যন লৈছিল নেকি? ক'ব নোৱাৰো এইটো। পাৰ্মিশ্যন মালিকে গম পাব, এইটো মালিকে গম পাব। মালিকে গম পাব। অ, আমি ক'ব নোৱাৰো।